Rituko ria rero nigo oyokabeire omorai bw'ense ya Kenya omosike Uhuru Muigai Kenyatta niakoba okoumerana eyemo ase eyemo amo nomorai o bono iga omosike Doctor William Samoei Ruto ase omoyega bw'okomobekera egutwa naboigo komokina koba omobishop Peter Kimani Ndungu ase ensemo eria ekaunti ya Embu. Abarai ao baikerana ase ensemo eyio ng'amo nomokonyi bw'omorai bw'ense ya Kenya omosike Professor Abraham Kithure Kindiki. Oyokabeire omokonyi bw'omorai bw'ense ya Kenya omosike Geoffrey Rigathi Gachagua na abarai bande abange nigo banyaka goikerana ase ensemo eyio abwo ase boigo ase entunda entang'ani nigo omosike Doctor William Samoei Ruto anyare koba okororekana goikaransa eyemo ase eyemo amo noyokabeire omorai bw'ense ya Kenya omosike Uhuru Muigai Kenyatta Naboigo chingaki oyokabeire omokonyi bw'omorai bw'ense ya Kenya, omosike Rigathi Gachagua, arorekana ase omoyega oyio ase ekaunti ya Embu. Nonya nabo, siasa korwa ase orogongo rwa Mount Kenya nigo chikageire gochia kobwata nse. Chingaki abarai aba iga batana gokwanerana gose batana koumerana ase entunda entang'ani nigo banyaka bakoumerana ase omoyega oyomo.